Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof gar Miqyaer mae. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq huiq ma. Nawq tsawrmyanr ciqhuiq jaceuq ma. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, nawq ngaq-anr maqha nar ngar jawr ya. Noeqshaq-eu gur-eu jeq taef pyawr laf mae. Teulof-aer maqbi pyawr laf mawr mya. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, ngaq saqlaq ghawrmawr laer mr dan ma. Khoerngae nawr ngar nawq nae aerdaq laer taef-a. Aqnavni laqkhaq ya caer-eu ma. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, naef Saqdaq nuima huiq-awr coq-ir-awr iqbax mr-euq garkawv mae. Yeqsaqgeqlar yawhuiq 28 yawnyir 13 khawr-eu 19, yawhuiq 28 yawnyir 13 khawr-eu 19 lafkhoer boftaq-euq garkawv hawngae, Luqsiqpaq Miqyaer-euq yarkmr kmrmuiq kmrjaq Eqdeq yarkmr lafkhoer jawr-awr, arpoeq khav-eu khaqlo saer deuq, loner, lonyoer, lobyaf khoerdeuq tiqbyan ni geuf taq-euq mae. Miqyaer nae aqyawf-anr bae ngae nan nae daq-awr, saer khoerdeuq laeqhmq taq-euq mae. Jeqlurbeq aqyawf-anr lofpir-awr, Miqyaer-euq shawr-eu gawqjawq-anr bijawr-euq mae. Yawshaef bya-eu saer deuq-euq ghanrcae cancan-aer yajawr-euq mae. Miqyaer nae aqyawf-anr bae-euq nan-anr nae, iqbax mrdanq maqbae-euq khoerkeuvni, iqbax taqkhar maqya-a. Jeqgaf jeqka ghaenya lar ngae, yawhaiq hawr-eu iqbax mr-eu mirnae, Miqyaer nae naef Saqdaq-anr gawqjawq yawshawr khoerjawq-anr nae taejae-euq mae. Yawshaef bya-eu saer deuq ghanrcae nae Jeqlurbeq nae bi taejae-euq mae. Aqyawf-aq, aqyawf-euq saevdzeuf arghaer muiqgar nuima huiqdui dui-euq mae. Aqyawf-aq, tsawrmyanr dov-eu baqdanae nuima-anr maqpar noeq-eu mae. Khoermirnae, aqyawf-anr daeqcoq-awr, mirkhanq sanqpaq deuq-euq maeqshi khawrnir gharduq bipyeuf ma. Jeqgaf jeqka ghae-eu lafkhoer, nawr yawdoer jeq yawhaiq jeq yawkhav-aer mr-euq mirnae, nawq-euq uqduq tanq-eu jawrduq doer dui jawq duidui-ir-euq mae. Khoermirnae, meuq-anr keuq puiv-awr, mirtsa tuvni bipuiv-euq ma. Nawq-anr khar haw-eu tsawrhaq deuq laecar taef-aer yamawr-euq mae. Nawq-euq guiqlanq khoernavni taefmae. Nawq-euq zir khoergar jir-euq mae. Nawq-anr khar siqnya-eu tsawrjeuq nawr lof-aer pyeuflar gar guv mae laer aer-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 14 yawnyir 12 15, yawhuiq 14 yawnyir 12 15-anr hawsher. Naef Saqdaq ngar ngar laer aer-eu ngaq pov aertaq-euq mae. Tiqpov aer-eu, Ngar mq khoertav davler-awr, nyiq pov tiqpov aer-eu, Ngar Miqyaer-euq aqguir deuq khoertav nuirmanq ciqtaq ler ma. Smq pov tiqpov aer-eu, Ngar laftav pyawq-anr jav-eu miqyaer deuq uiqler duq gawqjawq-anr sanqpaq geuf-awr nuiler ma. Oeq pov tiqpov aer-eu, Ngar mqdmr uqdu dav keuvler-awr, ngaq pov tiqpov aer-eu, Ngar huiqdui manrdui dui-eu ghaq-anr daefdur ma laer aer-eu mae. Naef Saqdaq huiqmawf manrmawf-eu nuima anrlar-awr, teulof-aer aer-awr lmq-eu mae. Aerkhawf, naef Saqdaq shir-eu mirkhanq duqkhanq naqdui-eu tsanr-anr ga anr le-euq mae. Sawqga sawqmuir-anr dur-eu Baqburloq sanqpaq-or, mq khoertav nae aqjox-aer gaka lef te. Jeurlar ngae, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu khoertav nawqtaeq-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae-awr nae mirtsaq khoertav bibiq ka lef te laer aer-eu mae. Teu-aq, naef Saqdaq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq mq khoertav jawr ngae, Miqyaer aqyawf-anr gar yawhuiq aryaq yawhuiq tsawrmyanr yawmuiq bif-awr gar bimr-euq mae. Aerkhawf, Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu lof-aer, manqpaq cur cur aqyawf baev-eu lof-aer, Miqyaer-anr muir-awr Miqyaer-anr puiq-eu baqdanae, Miqyaer nae shir-eu mirkhanq duqkhanq nafdui dui-eu tsanr-anr bibiq ka anr lef-eu mae. Aqyawf huiqmawf manrmawf-awr teulof-aer mr-eu baqdanae, teulof-aer pyeuflar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqdanae naef Saqdaq hawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-aq, Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler nya-eu aqkawq-aq maqpar jav-a. Teumirnae, naef Saqdaq hawr-eu naef deuq-eu gharduq Miqyaer miqdzaq lanma laeqhmq taq-euq mae. Aqdui tsawrhaqzaq-eu gharduq maqngeur-a. Miqyaer tsawrhaqzaq deuq-anr-aq, noeqpov noeqpar nya-eu aqkawq-aq biftaq-euq mae. Teumirnae, naef-euq zaqkhav geuf-eu gar nae dovle-awr, Yeqsur-anr janlar nya-eu aryamq biftaq-euq mae. Yawqnan navluf maqjan-eu deuq janlarni, aqyawf maqya Kali-euq nmr kaq keuvni, tsawrhaqzaq deuq-eu gharduq garma pantaq-euq mae. Aryamq heu-euq lafkhoer Miqyaer jawrpaw ghof ur khof lar-awr, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq miqdzaq lanma-anr maqya puf-ir ni buq-ir-eu mae. Miqyaer tsawrhaqzaq deuq-anr buq-ir-eu aqkawq-aq biftaq-euq mae. Aerkhawf, naef deuq-anr, naef yawsanr deuq-anr, naef saqdaq deuq-anr aqkawq-aq maqbif-a. Aqjeq mirnae nga, naef saqdaq mq khoertav Miqyaer naeq-aer jawr ngae, huiqmawf manrmawf-eu nuima anrlar-awr, Miqyaer-anr muir-awr aer-eu, Ngar mq khoertav davler ma laer aer-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 14 yawnyir 13, yawhuiq 14 yawnyir 13-anr hawsher. Yurdav yawhuiq 1 yawnyir 6, yawhuiq 1 yawnyir 6-anr khawf hawsher. Aqyawfmaf yawqha-euq aryaq-anr byaerdzae-awr, yawqha-euq jawrduq-anr nae caev-euq mqtav ghaqkhaer naef pyeuf-ir-euq khoerdeuq-anr, smrcav nae paf-awr yanrcuini ghae-eu jawrduq-anr, yarkhaq dar-eu arnan nanma ngae nan keuvni khoergar kaqlanr taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Saqdaq aer-eu, Ngar ngaq-euq nuirmanq Miqyaer-euq aqguir deuq khoertav ciqtaq ler ma. Ngar laqtaq paw jav-eu Miqyaer deuq uiqler duq gawqjawq-anr sanqpaq geuf-awr nuiler ma. Ngar mqdmr uqduq dav keuvle-awr, huiqdui manrdui dui-eu ghaq-anr daefdur ma laer, naef Saqdaq nuima lafkhoer huiqmawf manrmawf-eu nuima anrlar-euq mae. Narhaq sher, Miqyaer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar-aq, ngar tiq ghaq taef-aer nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu ma. Ngaq-euq yawshaef khanqsaer Miqyaer nuideuq-anr ngar maqbif. Ngaq-anr jaceuq-eu jeq tanqpanq aqma mawrkawr deuq-anr maqof. Ngaq nae ngaeqtaq aertaq-eu jeq iqnan byanlar luf-awr, aqkar pyeuflar-eu jeq nymq-mr maqpyeuflar minav-aer nae ngar ngaeqtaq aertaq ma laer Miqyaer aer-eu mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 10, yawhuiq 16 yawnyir 10 lafkhoer, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Aqloq Irsaqleqlav tsawrhaq armaf-anr dawq ngaeq cawqluf ngae, aqyawfmaf bawrtsanq bawrdanr paw hawghae ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer mqdmr-euq lafkhoer nae dovle-eu gar japyuq ni yamawr-euq mae. Khoernar, Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nuima cawv-eu lafkhoer torluf-eu tersar-anr ngar yagaq-euq ma. Aqyawfmaf jaq-eu gharduq shaqjir-aq, uqcif uqtaw paw yanrmoq yanrsaeq saeq ngae yamq-anr bifnaeq ma. Aqyawfmaf jaq-eu kaqmur-aq, uqshawq paw ya taef-a laer aernaeq-awq. Ngar-aq, aqyawfmaf-euq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu gar aqyawfmaf yasiq taef-a laer aer-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf nae kharaer taq-euq lof-aer mrbyan hawr-eu bipyeuf lar nya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Maeqnan pawdzer khawf, aqyawf nae kharaer taq-euq lof-aer yawqjeq navluf khawf pyeuf dzeur yaf-eu mae. Teugar durni, maeqhu paw ya pyeuflar-eu garkawv khawf, Miqyaer aertaq ghaq jir-euq mae. Mirtsaq heu tiqnan sar-ir tiqnan yaluf yaser lar-awr yacawv-ir mae. Tiqgar sar-ir tiqgar mirluf luf jaqlaer baw mirtsaq gawqjawq khawf pavlar pavlar-aer yacawv-ir-eu mae. Tsawrhaqzaq deuq maqtsaq maqdzoer ler-eu tsawrhaq, tsawrsaef nyoqdeuv-eu, khoeq-eu saef-eu, muir-eu myavnav-eu, mirkhanq tiqkhanq tirkhanq caedzaq-eu, guirdeuv-eu yapyeuf lar-awr yakeuvle mae. Mirtsaq heu khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq deuq noeqtmq khar maqya-aer, yaqngoer ya'uir-eu shaqdui yan duidui-eu jeq yakeuvle mae. Mq khawr-eu mir yir jir-eu aryamq keuvle mae. Yeqsur-anr ghoe-eu jan-eu tsawrhaq deuq-aq, noeqtmq khar ya-awr maqjan-eu deuq-aq, Miqyaer nae naef deuq-eu gharduq laer miqdzaq lanma laeqhmq taq-eu gar naef deuq naeq-aer yashaq-ir mae. Yashaq-ir-eu khoer-aq, shaqdui-euq maqbaw-aer, mqmaq maqbyav yazir yashaq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, aertaq-euq dawq heudeuq tiqnan-aq, maqbyan lar-aer, maqkeuvle-aer, maqtae mir lar-aer maqghae nya-a. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr nae noeqganr lar, noeqmawr lar-awr, noeqcaev-awr, naef-anr taf-eu jeq byaerdzae-awr, Yeqsur-anr ghoe-awr janlar-awq. Maqjan lar-eu deuq-euq gharduq Miqyaer garma pantaq mae. Naef deuq-aq, aqyawfmaf-euq aryamq, aqyawfmaf yashaq-ir-eu aryamq-aq, ghawqmyanrni maqpar jav nga laer noeqnoeq-aer, aqyawfmaf naef-aer ircawq sheu-eu tsawrhaqzaq-anr lavcawv-eu sheuban-eu laer sanrluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq mqtav ghaqkhaer pyeufluf ngae, mq khoertav jawr ngae, nuima huiqlar-awr, huiqmawf manrmawf-awr aer-eu, Irsaqyar yawhuiq 14 yawnyir 14, yawhuiq 14 yawnyir 14-anr hawsher, ngar huiqdui manrdui dui-eu ghaq-anr daefdur ma laer lmq-eu mae. Huiqdui manrdui dui-eu ghaq aqsurghaq-aq, Miqyaer mae. Miqyaer taf-aer aqyawf daefdzae ma laer noeq-eu mae. Teumirnae, Miqyaer nae mq khoertav nae bi taedzae ka lef-awr nae naef yawsanr pyeufle-euq mae. Yawhaiq yawsanr guqdzaq guqdawr-awr, tsawrhaqzaq-anr lavcawv-eu yawsanr pyeufle-euq mae. Miqyaer nae baetaq-euq tsawrhaqzaq kharjawr gar ir ir lar lar-aer guqdzaq guqdawr-awr lavcawv luf-eu mae. Teumirnae, naef taf-aer doer-eu dof-eu tiqjeq-iq maqpar jawr-eu mae. Tsawrhaqzaq deuq khawf, tiqpav na deuq naef-euq maershuir tawvler taq-awr, teulof-aer doer-eu dof-eu lavcawv luf-eu deuq khawf jawr-eu mae. Teumirnae, tiqnan-aq, naef maqaer, naef-euq maeqnan caw tae-awr daefcaw mrcaw luf-eu deuq dawqtawvluf-anr Miqyaer yarkhaq darnaeq-eu mae. Teumirnae, mrlaeq daeflaeq luf-eu cawqdeuq-or, yanr-awr nae iqbax noeqpov-awq. Miqyaer yarkhaq dar gar maqya daq ni, nawr buq-ir-eu garma Miqyaer laeqhmq taq mae. Miqyaer aqyawf nae aqyawf-euq zaq laer tserdov-euq tsawrhaq yawbae deuq pyeuf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Miqyaer aernaeq-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-or, nawmaf ngaq-euq sarkir ma. Nawmaf ngaq-anr siqnya-awr janlarni, ngar tiq ghaq taef-aer Miqyaer pyeuf-eu mae laer nawmaf siqnya ni, ngaq-euq zaqkhav bigeuf-eu laer ngaq nae nawmaf-anr tserdov-eu ma. Ngar maqngeur nar, Miqyaer nuighaq maqjawr-ar. Ardanq bae ngae nae maqjawr-eu lof-aer, arsaq saq ngae khawf maqjawr-ar. Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer-aq, ngar tiq ghaq taef ma. Nawmaf-anr kakhof nya-eu ngar tiq ghaq taef ma. Ngar nawmaf-anr maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv jamaeq-awr cawba naeq-eu ma. Khoerlof-aer mrtaq-euq boermiq siqkhaq pyeuf-eu aqcawq tsawrjeuq-eu Miqyaer maqjawr-a. Nawmaf ngaq-euq sarkir pyeufluf-eu mae. Nymq-mr ngar Miqyaer pyeufluf-eu lof-aer, mqmaq maqbyav zarzir ngar Miqyaer ma. Ngaq-euq baoq-anr caevdzeur nya-eu ghaq maqjawr-aer, ngaq nae mr-eu jeq-anr lavpar nya-eu ghaq maqjawr-a laer, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngar-aq, muiq-eu shawr-eu Miqyaer pyeuf-eu nawmaf-euq Sanqpaq Miqyaer ma. Ngaq nae nawmaf-anr Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bae-awr, ngar Irsaqleqlav tsawrhaq-euq Sanqpaq ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 2 Tersaqlorni yawhuiq 2 yawnyir 3 khawr-eu 4, yawhuiq 2 yawnyir 3 khawr-eu 4 lafkhoer hawsher, aqdui-anr ghaq heulof-aer bifnaeq laf-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq na-iq, aqdui-anr aqgeu jeq-eu lafkhoer nae khawf maqya mur ya maqya shuir yani yanr-awq. Aqjeq mirnae aernar, arnan khoernan maqkeuvle minav-aer, Miqyaer-anr muir-eu, Miqyaer-anr puiq-eu yawsanr, maershuir shuir-eu yawsanr, naef-eu yawsanr, aqyawfmaf-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer jawr-awr, iqbax-euq yawsanr ghaq tsawrhaqzaq lof-aer dovle taef-a. Aerkhawf, aqyawf-aq, yaluf yasher taef-a. Tsawrhaq khoerghaq Miqyaer laer aqcawq kharkur-eu deuq-anr lavcoeq-awr, aqcawq uqduq khartanq luf-eu yawqjeq navluf-anr khawf lavcoeq-awr, khoerdeuq-anr navmaqtser aqyawf aqyawf-euq ghawrmawr-anr taqhuiq-awr, aqyawf Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer-anr nuirtaq-awr, Ngar-aq, Miqyaer ma laer aer taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Ngar taef-aer Miqyaer ma. Ngar maqngeur nar, Miqyaer nuighaq maqjawr laer aer-eu mae. Naef yawsanr Miqyaer janrgeuf-awr tsawrhaqzaq lof-aer dovle-eu teu-aq, lavcawv-eu laer dovle-eu taefmae. Mq khoertav Miqyaer naeq-aer maqjawr nyani bi taedov lef-euq mirnae, tsawrhaqzaq-anr sheuqbanq sheuqmuiv-awr murya shuirya luf-eu mae. Teumirnae, aqgeu jeq nae khawf maqbi murya shuirya nyani, yawkhav khav-aer janr-awq laer, Miqyaer-euq dawq Jarlif aqdui-anr yawqnan navluf ghaq bifnaeq laf-eu mae. Teumirnae, Jarlif-eu dawq-anr ghoe-awr jan-awr caw tae-awq. Tsawrhaq khoerghaq aqyawf-euq aryamq tsaqlar ngae byacaevni dovle taef-a. Nymq-mr minav-aer khoerlof-aer maqpyeuf lar-euq heu-aq, garkawv tiq hmq jav-eu baqdanae mae. Garkawv khoer hmq-anr aqdui siqnya taef-a. Aryamq tsaqlar ngae, khaq-iq duidui-eu ghaq dovlar taef-a. Yawkhav-iq jeq khoer-aq, nymq-mr nae baryaq-anr gar mrluf mae. Pyeuflar-eu laer bymqluf-eu khoer-anr lavcoeq taq-euq ghaq-anr, Miqyaer maqyur dzae-euq khoerkeuvni maqpyeuf dovlar nya-a siq. Khoerngae, khaq-iq duidui-eu ghaq-anr byacaevni yamawr taef-a. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur oe ngae, Yeqsur aqyawf-euq khaqmae-euq saf nae khaq-iq duidui-eu ghaq-anr bawsaef-awr, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer narguir guir-eu khoer nae lavpiq lavbyov naeq taef-a. Khaq-iq duidui-eu khoerghaq naef Saqdaq baqdanae dovlar-awr, naef Saqdaq-euq baoq jmq-awr, zanqler paq-aer ghae-eu maqngeur-eu jeq hawr-eu khavjeq-aer ghae-eu jeq janrmaeq taef-a. Maqtsaq maqdawr-eu jeq jaqmyawf maershuir yawqjeq navluf zmq taef-a. Yeqsur-anr maqjan-eu yaluf yasher-ir-eu yawduq baw-eu tsawrhaq deuq-anr, myawf yashuir ya-awr, tsawrhaq khoerdeuq yaluf yasher-ir taef-a. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq khoerdeuq-aq, kakhof-eu jeq bif-eu khawf, aqyawfmaf maqghoe maqjan-eu mirnae, maqhageuf-eu mirnae, yawtsaq yawdawr jeq-anr maqjan-aer, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr naef-euq maershuir-anr tawvler-awr, naef-euq maeqnan cantae-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr yarkhaq darnaeq ni, maqngeur-eu jeq-anr bijan-eu laer noeqbanq noeqmuv duidui-eu jeq Miqyaer aqyawfmaf-anr bi keuvle-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer pyeuf-eu Luqsiqpaq hawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer deuq baoq zmqlaeq-awr, yawmuiq gar nae yawdoer pyeuf dovlar-awr, mq-anr nae bi tae ka lef-eu mae. Teumirnae, mirtsaq heu arsaq saq ngae nan keuvni naef Saqdaq Miqyaer-anr janr haw mr haw-eu laer, tsawrhaqzaq deuq-anr muirluf shuirluf-awr sheubanq luf-eu mae. Teumirnae, yanr-awr daef yawq de. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqghaq nar, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Ngaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav Yeqsur kamq sher-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur uqshiq nae tsiqshawq ghaq mae. Daefluf Miqyaer banqhuiq Sanqpaq ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf, Ngaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav Yeqsur kamq sher-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur uqshiq nae tsiqshawq ghaq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Ngar jaceuq ma. Daefluf Miqyaer banqhuiq Sanqpaq